ekera baraibagenderete koene kiabuna chisemi chiasirirwe anena soko ena na chibasari gochia saboro kiwa bali bakorwa ase chiamate chitari kwenyara nigo yarrokanire buna bali bakwenyara na bwanene bawe sokia kwerikia asumurubiro yo ningana yagikeriwe na Geoffrey Okindo oyo gosiro mwana munyaroka ase bunge ya Bonchari inse yo muroberio omanyekanite buna inua msichana amange nigo twariganire na Brighton Makori mara manke ni gabantu bagwesokia irigurwa bakonyi gochase bari batari kwenyara kulende ase bono yanyarirege kumenyekana una bari bakwenyara nabo bagosoa eriko ligyo bakonyi obwo oyo rigeti ekerugo kyo bochumbe ase ebunge ya Bonchari Geoffrey Okindo nigo bono akwerera naki anyaridika kuchaka umuruberi bokonya abana bari batari kwenyara kulende bari kurwasi nyomba cyo kwenyara nabo bakari bwesokia erigotaka bokonyi obwo ya batakwenyara bakuruenka ebwato mochando paka none chichirani chigotanga kweli mochando nole moina umuntu nakiri umuntu nabo mochando lakini enkanero konyaranga kitu gukwana paka chichirani chinde imba bwato mochando lakini baota family ne goteki ebwato mochando to baye chance na baro myaka ene okoba yobongo bumwana oyo okonyore kira kuru murango St Mary Genius Girls na kuru abo beiro umuntu mambia kira arabe daktari na bara batandwali lakini bakurwali abana bane nabachukuru bane kulingana na Okindo oyo bwate umuroberio oinua msichana kwa kumwelimisha scholarship koji ase skuru ya St Mary's Genius Mission Girls Secondary School eyo kutoka Sekes County ya Nakuru nigateruna abange bali batakire goswaso umuroberio yo nigo bakorwa amangana yo bolimo bono buna twabegete twanyoreta abange sana lakini igoroke nachite koetera masakarali bakwa gwakira umuntu alike ande baote bali kubo maene okwamba koronga abana abako bonse bairwe mbali ne muchando monene kulingana muna twakagerete ekibono kerero Okindo kwerera mbare batakire gosoase umuroberio oyo umwanafunzi obwata bugosenechi death certificate cya bayibuli bae bonse oyu ni tutokubuli musigo oye na kiregendo none utaka kumanya ningi anene agutakira abanchali banyoro umuroberio oyo nanyaraga kwerera aya Bonchari narwete ngalende kentenenete skuru tigekoreki tigebwenere nanje kerenkuru asenkuru nyomba nanje nolengana akonyire nabana 200 barakoreki barabe bakonyane egere kegolikere mutua tonyanga ntubwateke golikera atokonye kirabanya gitari kire chinchinia kire achi abarunde chindege Okindo nigo bona nyarirega kurwa bosemi buna bali batabwatio konyoro kuyabanyare bakwegwa libaga indi banyare bakonyora ogokonya okwo wone twari gusabaiga abanafunzi bali batabwati bamenyete na babo mwabo bamenyete na ngina korwo se sokoro yaye bamenyete na anti yaye erera ni obero mwanafunzi o class 8 emyaka etali inseyebere gosoyomo akunya koirorera sababu kirenga kiera agutumagega kira abantu bagwa kwesabu nga kibagwa ende school era koraki agutigara magega oinero mwana tutagete tomoye chance tutayikumubuli kende no neshiringi ngori botere getaseni Candice TV eredariane Brighton Makori.